Acompáñanos en este recorrido, en esta cosecha artística de los frutos de los laboratorios que se realizaron en Siembra Poética 2, en el laboratorio de muralismo, el laboratorio de escritura creativa y el laboratorio de fanzine. Adecuamos los espacios para la exposición de cada laboratorio. Hicimos una ofrenda colectiva con el fin de concientizar, agradecer, honrar y pedirle perdón a la naturaleza. También pintamos un cartel colectivo. Fue una experiencia llena de gratitud que expresamos a través del arte a nuestra Madre Tierra.